Hai, kembali lagi di channel saya. Oke, dalam kesempatan ini saya akan memberi tips bagaimana cara mengganti RAM laptop eh, banyak kan orang jarang ya orang yang mau mengetahui atau mengupgrade RAM. Mungkin mereka hanya cuma melihat aku pengen mengupgrade RAM menjadi 4 GB, 8 GB, 16 GB atau 3 GB, tapi dia tidak melihat kapasitas atau spesifikasi laptopnya sendiri yang cocok buat laptopnya sendiri. Contohnya ya, di RAM saya ini 2 GB, dan saya akan mengupgrade dimana spesifikasi laptop saya itu 2 GB dan saya akan mengupgrade menjadi 4 GB. Dan di sini saya sudah memori DDR3 2 GB, merek Amazon, dan di sini DDR3 PC3 800. Nah, RAM ini setiap RAM itu cocok-cocokan soalnya itu saling beda. Nah, gimana saling bedanya ini kan saya kasih tahu. Yang pertama itu cek tipe prosesor laptop kamu. Nah, pada saat cek tipe prosesor laptop kamu ini yang paling sangat penting, dimana CPU kamu itu berapa, Core i3 atau Core i7. Dan di sini saya akan memberitahu yang pertama itu cek tipe prosesor laptop kamu. Dan kalau kamu sudah tahu tipe laptop kamu, yaitu kemudian kamu buka appintel.com. Di sini saya akan buka appintel.com. Ini contoh dari laptop saya. Di sini ada laptop saya itu saya ada Core i3 3217U. Nah, di sini kita akan membuka spesifikasi memori. Spesifikasi memori ini ada 32 GB, DDR3 NS 133 DDR3 Oke, setelah kamu cek itu kamu buka ya appintel.com. Nah, appintel.com ini kamu akan bisa mencari spesifikasi laptop kamu yang sudah kamu tahu. Misalkan yang tadi saya kasih tahu spesifikasi laptop saya, kemudian keluar seperti ini. Kemudian setelah kamu buka, kamu pilih generasi prosesor dan tipenya, dan kamu lihat tipe prosesor kamu. Nah, di sini ada angka Intel Core i3, menunjukkan Intel Core i3 generasi ketiga. Jadi saya akan pilih third generation Intel Core i3 processor. Pilih nomor sesuai, atau kalau kamu tidak menemukan, silahkan kamu langsung searching di app tadi, app.intel.com, dan setelah akan keluar tipe prosesor atau prosesor yang sesuai laptop kamu. Berarti kamu akan mencari tabel memori spesifikasi. Setelah kamu mencari tabel memori kamu tadi, akan menemukan max memori yang macam-macam. Nah, di sini setelah kamu menemukan tabel memori,
RAM yang cocok bagi laptop kita itu. Oke, nah sebelum saya menjelaskan lebih dalam, saya akan memberitahu beberapa macam kapasitas RAM dulu ya. Nah, di sini saya akan jelaskan maksimal dari RAM yang akan saya tambah itu adalah maksimal 32 GB. Ini sudah maksimal. Kalau lebih dari 32 saya tidak bisa, laptop saya tidak akan mendukung dan tidak akan bisa berjalan. Kemudian sini ada jenis memori DDR3 LRS 1300, atau 1600. Nah, di sini akan jelaskan tipe memorinya itu. Kebanyakan orang ya tidak tahu tipe RAM atau memori yang akan dibelikannya. Nah, di sini kan saya tahu. Nah, dimana huruf L ini sini menandakan low voltage. Ya, sini low voltage. Sedangkan 1600 itu adalah kecepatannya. Nah, sini akan saya memberitahu tabel-tabel yang menunjukkan ini cocok untuk memori kita. Nah, sama halnya dengan tabel ini, dimana tadi saya sudah memberitahukan bahwa tabel spesifikasi memori RAM yang ada di laptop saya itu yang mendukung adalah DDR3 LRS 1333 sampai 1600 MHz. Nah, maksudnya adalah di sini saya akan mencari yang kecepatannya 1600 itu adalah PC 12800. Nah, di sini sudah ada RAM Maxell 2 GB PC3 12800. RAM ini bakal cocok di laptop yang akan saya ganti yang akan saya tambah di laptop saya sendiri, dimana laptop bawaan saya itu sudah 2 GB dan sekarang menjadi 4 GB tambahan memori. Nah, saya menjelaskan kenapa saya tidak mau ganti yang misalkan itu yang ada 10.600 kemudian atau di atasnya 19.000. Yang pertama saya jelaskan, kalau saya memakai yang RAM PC 10.600 di mana memori spesifikasi memori laptop saya tadi mengatakan bahwa 1300 atau 1600. Nah, disitu maksimal 1600 yang akan dipakai. 1300 itu adalah low voltage nya, jadi yang harus kita pakai adalah hal yang tingginya, maksimumnya 1600 yaitu 12800. Nah, jika saya memakai yang 10.600 itu adalah maka memori saya tidak akan bekerja dengan baik. Maksudnya tidak baik itu bukan berarti rusak, tetapi di antara dua memori, yang dimana memori satu bawaannya kemudian ada memori tambahan saya, itu tidak bekerja maksimal. Dalam arti kata dia akan mengikuti kinerja laptop yang paling tinggi, yaitu laptop saya karena 12800, maka dia akan mengikuti yang 12800. Sedangkan yang 10.600 tadi itu bekerjanya tidak maksimal. Nah, karena itu kita harus mencari memori yang cocok atau bercocok sama-sama satu tingkat, sama-sama tingkatan. Makanya saya memilih sama halnya juga kita jika memilih yang lebih tinggi dari spesifikasi laptop kita, memori kita seperti PC 15000, itu tidak akan bekerja menjadi 15000, tapi dia akan memakai tetap PC 12800. Makanya jika ingin mengganti memori laptop Anda, kamu harus tahu dulu, yaitu spesifikasi laptop kamu yang saya kasih tahu tadi, seperti ukuran memori, jenis memori, jumlah maksimum dalam memori, harus kamu tahu.
setelah kamu menemukannya baru kamu cek di tabel yang tadi, yaitu PC 815 yang berapa, PC 900, PC 1500, sama PC 15 dan 1000. Oke ya. Nah, oke, mungkin itu saja yang bisa saya kasih tahu videonya. Semoga bermanfaat, dan oke, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Terima kasih telah menonton. Semoga